Direction les États-Unis maintenant avec une petite révolution en perspective à New York. La ville qui compte parmi les plus riches du monde est en passe d'élire, sauf surprise, le maire le plus à gauche de son histoire. Les élections ont lieu demain. Regardez son visage. Il s'appelle Bill de Blasio. Il a 52 ans. Il était à 5% dans les sondages il y a quelques mois encore. Aujourd'hui, il est ultra favori. Il pourfend le trop-plein d'immeubles de luxe et fait l'éloge de la puissance publique. Sur place, reportage Maryse Burgot, Laurent Desbois. Dans les rues de Brooklyn, Bill de Blasio et son épouse ont déjà des allures de vainqueurs. Ce soir-là, le candidat à la mairie de New York assiste tout sourire à une parade d'Halloween. Un démocrate à la gauche américaine, très sûr de lui. Vous pensez que vous allez gagner? Oui, je la sens très bien cette élection. Son programme tient en une phrase, augmenter les impôts pour les plus riches et financer ainsi certains services publics. Moi, je l'aime bien parce qu'il nous donnera plus de chance, à nous les bas salaires. C'est une histoire dont seul New York est capable. Après 12 ans de règne, le milliardaire Bloomberg va donc laisser la place à un ex-militant d'extrême gauche. Bill de Blasio a bien sûr beaucoup changé depuis qu'il soutenait les sandinistes du Nicaragua, mais il a gardé une certaine fraîcheur. Succès absolu lorsqu'il danse en campagne avec femmes et enfants, une famille multiraciale tout à l'image de New York. La désormais célèbre coupe afro du fils est même devenue l'atout principal du père. En s'engageant dans la campagne, les enfants de Blasio ont enflammé les réseaux sociaux et fait décoller la cote de popularité de leur père. L'ex-avocat public a aussi gagné le vote des Noirs et des Latinos en promettant de réduire les inégalités. Notre ville est forte, mais nous voulons qu'elle soit plus juste. Son discours rassure aussi les classes moyennes blanches lassées par la cherté de New York. La typique famille de Blasio a définitivement séduit la première ville des États-Unis.